level tinggi dia sekarang ya. Wah, berat tuh. Oke.
Inilah. Ini baru perfect. Berapa ribu? Gitu. Bisa. Alah ngapain kita kejar ada duit beli Aku dulu nggak pernah waktu aku main ceramah dulu nggak pernah. Sekarang, kita kan 1,5. Aduh, aduh, aduh. Bilangnya sih lebih kepala belum lah itu berapa baru dari dulu kita pas tapi kalau lagi iyalah tapi juga sih kencang orang nonton pun saya butuh RPM itu 20.000 per 100 view. Karena udah sulit sekarang ini. Capai 1.000 subscribe aja. Sanggup kan jalan kaki begini aja kan ya? Sama kita ini. Sanggup kan menunggu view-nya. Sanggup kan menunggu subscribe. Aku tuh kalau kanan lihat ya. Dan baca pesta dulu. Kalau kuning nih. Ada ciri sana. Pulang setelah aku dapat sendiri. Kalau durasinya cuma 2 bulan aja. Men. Aku pernah main
jelas ko. Sobrang dami pinagawa. Jalan kasih masuk. Kalau tulis ang kuat, yun ang dapat dito. Kaya ada satu sekolah yang